Ah oui. Ad ken-nerǧu ad d-tkecmem akk ciṭuḥ. Allez, allez, allez. Donc, azul fell-awen. Ad tecɛel tcemmuɛt, ha? C'est un plaisir, ha? Tura akka tebdil la couleur. Akkagi les Kabyles. Hada. Yiwwas akka, yiwwas akka. Hada. Yiwwas akka, yiwwas akka. Yiwwas akka, yiwwas akka. Yiwwas akka, yiwwas akka. Voilà. Yiwwas akka. Hatan. Yiwwas akka. Ḥaǧa ad nseqsi tafat, ad twali. Ad nexdem ciṭṭaḥ n ṭṭlam bac ad tissinem udem n uqbayli. Ad tissinem ciṭṭaḥ udem n uqbayli. Alors aqbayli yiwwas akka, yiwwas akka. Yiwwas akka, yiwwas akka. Yiwwas akka, yiwwas akka. Yiwwas akka. Yiwwas akka. Taswiɛt akka. Taswiɛt nniḍen ad yili akka. Taswiɛt nniḍen ad yili akka. Taswiɛt-agi ad yili akka. Taswiɛt nniḍen ad yili akka. Ha-t-an uqbayli amek iga. Ɛenda cekṛ ad ken-id-cekkreɣ, xaṭer ulac ur wen-d-xdimeɣ ara ṭṭlam, xedmeɣ-awen-id tafat. Tfehmem? Mi tafat-nwen kunwi, tettbeddilem-tt s ifassen-nwen. Tafat-nwen, kunwi tt-yettbeddilen s ifassen-nwen. Yelha ad tt-tbeddleḍ, mačči ur yelha ara. Mais lufan ad tt-tbeddleḍ à le sens-inek. Mačči wiyaḍ ma tettakeḍ tafat. Tuɣal d talampult. Ad sen-tettakeḍ tafat i Palestine d Waɛraben d wiyaḍ. Bɣiɣ ad nehder ciṭuḥ yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Tagi teḍra dagi di Fransa. Yiwet teqsiḍt, yiwet lḥecmat, yiwet lḥecmat ɣef yinselmen-agi, ɣef iɛerbuben, ɣef yinselmen neɣ iqbayliyen i d-ittaɣen ḥalal, yiwet lḥecmat deg-wen, am iqbayliyen i d-ittaɣen ḥalal, aṭas iqbayliyen inselmen ur ttaɣen ara aksum n Super U neɣ aksum Auchan neɣ aksum, ttruḥun ar Iṭurkiyen, ttruḥun ar Waɛraben, ur ẓrin d acu d-zellun widak. Bla Rebbi, ma zemreɣ ad sen-fkeɣ laman. Ad fkeɣ laman i Leclerc. Meqqar atan iban, d abaṭwar, ttawin-d akk lɣaci, ttawin-d s kada wa kada, ma fkiɣ-as laman i ubucri, aɛrab neɣ ineslem, ad d-aɣeɣ ɣur-s aksum. Jamais. Snulfan-d ḥalal. Teẓram ḥalal amek i t-xeddmen? Ad ceɛlen a sidi daxel lkuri, neɣ daxel ubaṭwar, a sidi Leqran, ad kmaṣin d timezlanin zik, mačči d timezlanin ufus akka, as tiniḍ, akken ileḥḥu lluzin-nni, akken ileḥḥu ubaṭwar-nni. Bon, maɛlic. Alors, nekk weḥdeɣ di Rebbi. Yeɛni, mi ara ken-id-sneḥcamen akkagi, mi ara d-taɣeḍ ḥalal, c'est-à-dire kečč d ineslem, c'est-à-dire kečč teṣfiḍ, c'est-à-dire kečč tebɛeḍ abrid n Rebbi, c'est-à-dire kečč lexdiɛa xaṭi-k, c'est-à-dire keččini jamais tettakreḍ akk, c'est-à-dire kečč theddreḍ ala lḥeqq, C'est-à-dire, kečč aql-ak deg ubrid yeṣfan, deg ubrid n ṣṣeḥ. Akka. Wagi umi teqqarem ḥalal. Akka i ssneɣ. Finalement, ḥalal-agi mačči akka i yella. Ma kunwi t-id-ipruvin, ah, mačči d nekk. Amek iga ḥalal-nwen? Tura ad wen-id-mleɣ. Foie gras. Eh, mais vous allez halluciner, c'est des barres de rire. On cherche du foie gras halal. Halal. Regardez-moi ça. Après une heure de recherche. Regardez-moi ça. Ils ont mis des antivols. Non mais, eh. Sur le foie gras halal. Il y en a nulle part dans aucun des produits non halal. On est dans le rayon foie gras. Xeẓret ay atmaten. Rayon foie gras. Le foie gras mačči ḥalal. Le foie gras iṛumyen. Le foie gras, les Américains, les Anglais, les chrétiens, hein? Mačči ḥalal, ur yesɛi ara les antivols. Teẓram d acu l'antivol? C'est-à-dire, ma tewwiḍ, ad iṣuni ɣef tewwurt. Yerna ma tewweḍ ɣer la caisse, ilaq ad s-kksen l'antivol-nni, neɣ mačči ad k-ittṣuni ɣef tewwurt, tzemreḍ ad tɛeddiḍ lportillon-nni. Wagi umi qqaren un antivol. Un antivol, akk llebsa daxel les magasins-agi, xeddmen akk des antivols daxel le col neɣ daxel, ça dépend, sɛan une étiquette diɣen, ad d-taɣeḍ lqecc, ma ur s-tekkiseḍ ara l'étiquette-nni s tmeqsin, c'est un antivol. Llant tqerɛatin n lwiski diɣen takit, qqaren les alcools forts, irkelli ɣlayen, xeddmen-asen diɣ les antivols, donc mi tewweḍ ɣer la caisse, avec un aimant akkenni, nettat i yettekksen, la caisse-nni neɣ la caissière-nni i yettekksen l'antivol-nni. Alors, dagi, le foie gras. Le foie gras mačči ḥalal, ur yesɛi ara les antivols. C'est-à-dire, Iṛumyen ur ttakren ara. Arraw n Ɛisa ma yesserquc. Mais ntuma ya lmuslimin serraqin. Et tout le monde le sait. Donc, qu'est-ce qu'ils ont fait? Daru-lkum un antivol. On cherche du foie gras halal. Halal. Regardez-moi ça. Après une heure de recherche. Regardez-moi ça. Ils ont mis des antivols. Non mais, eh. Sur le foie gras halal. Il y en a nulle part dans aucun des produits non halal. On est dans le rayon foie gras. Eh, mais vous allez halluciner, c'est des barres de rire. On cherche du foie gras halal. Halal. Regardez-moi ça. Après une heure de recherche. Regardez-moi ça. Ils ont mis des antivols. Non mais, eh. Kunwi d inselmen, ya? Kunwi d inselmen. Ay ixeddɛen, ay imakaren. Ah, ssnen-ken akk, le monde kamel yessen-iken. Ẓran-ken akk belli vous êtes des voleurs. Anda tweɛɛaḍ ad... Wellah ar ay atmaten. Ahat twalam-tt akk filmin-tt. Yeffeɣ-d di lǧameɛ. Yufa-d la poubelle. La poubelle d tajdiṭ. Teččur les ordures daxel. D acu i yexdem? Issenɣel les ordures-nni, yewwi la poubelle-nni s axxam. I lǧameɛ i d-yeffeɣ. D ayagi, takerḍa, lexdiɛa, askiddeb, ablufi, tameslay ɣef medden, rregmat. Dayen, d ayagi i d-tewwim deg lislam-agi-nwen. D ayagi i d-yewwi. D-yewwi akk ayen nniḍen akk. Aṛumi. Isulfa-d 404 Baci, 305, 206 Clio, C3, yani, isulfa-d diɣ les C8, les C6, isulfa-d ifurguyen. Ah? Einstein ixemm-awen-d la bombe atomique, les Américains, sulfan-awen-d Chevrolet, ayen, sulfan-d les avions, Boeing 707, amek i s-qqaren, les jets, les din n Rebbi. D acu txedmem? D acu, i wacu-ken kunwi? I wacu-ken? Aql-aken-id 300 milliards neɣ acḥal. Ḥaca učči d yiẓan. D ayagi, i wacu-ken? Ulac lmux déjà, ulac. La preuve. La preuve, inselmen-agi, kra n win i tenṭeḍ tneslemt-agi, waṭṭan-agi n tneslemt, xeẓer ay atmaten, ruḥen, Wagi, Leqbayel-agi, zeɛma Imaziɣen-agi inselmen, leɛben la Coupe arabe. Ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. I umbeɛd, i wumi tt-id-wwin? Wwin-tt-id i win akken ixeddmen deg-sen axeṣṣar. Ha, le dictateur, i Pinochet umi tt-id-wwin. Le vrai dictateur. Bac ad tt-fken i le président, fkan-tt i Cengriḥa, le dictateur d'Algérie, le militaire d'Algérie, le xabit algérien, le ḥerki. Ouais. Yerna après d-inin هذا المجاهد. Même bu uqamum-agi, afermac lqedd ulac imeẓẓuɣen uqelwac. Bu uqamum-agi yellan rrif, smuqel, muqel. Ula d uglan ur ten-yesɛi ara, ur ten-id-yewwi ara udfel-nni n plastik. Et parmi les joueurs-agi, llan kra n Leqbayel. Muqel, muqel. Afermac lqedd ulac, imeẓẓuɣen uqelwac. Afermac lqedd ulac, imeẓẓuɣen uqelwac. Muqel, muqel s ufermac-agi. Muqel. Un président de la République, yesɛa ara même pas le droit de toucher la coupe, ad teẓreḍ kan belli d lɛib fell-aneɣ, d lɛib. D lɛib, d lɛar ara iḍerrun di tmurt-nneɣ, u nɛemmed, u nekni mazal nekkat-asen afus. Ad ttaken iṣurdiyen. Atan, acḥal teswa la coupe-agi? Acḥal teswa? 5 dollars. Nuna acḥal fkan akka i Tunes? Kada wa kada. Donc, Tunes axir, axir-as iṣurdiyen i 300 milliards dollars wala la coupe. Palestine, rnun-as Palestine, ad tɛeggeḍ Palestine. Dɣa akk anda d-neggra, ay atmaten akk. Rnu-yas yiwen akken bu leḥnak n tbarda, ahan, ssufɣen-d fell-as yiwet ddiɛaya annect-ilatt, wagi tessnem-t akk. Qqaren-as Ɛmer Sɛidani. Ɛmer Sɛidani, bu leḥnak n dderbuka. Ɛmer Sɛidani, 300 millions d'euros sur un compte à Paris. Rnu-yas yesɛa sin yexxamen. Donc, l'ancien journaliste du Canal Enchaîné, actuel patron de Monde Afrique, vient de lâcher une bombe. Le secrétaire général du FLN vient d'acheter deux appartements dans les quartiers cossus de Paris et surtout de planquer 300 millions d'euros en banque. Wagi, bu leḥnak-agi n tbarda, ata. Ata. Kemmel tesfiqt-as. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiḍt. Ila yiwen uqcic, un jeune, iɛedda-d akka deg ubrid, iwala yiwen umɣar yeqqim akka weḥd-s. Iruḥ ar ɣur-s uqcic-nni, yenna-yas: "Azul ay amɣar", yenna-yas-d: "Azul fell-ak", yenna-yas: "Ur yi-d-teɛqileḍ ara?" Yenna-yas: "Non, ur k-in-ɛqileɣ ara." Yenna-yas: "Keččini d ccix-iw zik, tesseɣreḍ-iyi." "Ah," yenna-yas, "ur cfiɣ ara fell-ak, mais maɛlic, amek i tettiliḍ, ça va, d acu twariḍ akka tura, anda d-teggriḍ, d acu txeddmeḍ?" Yenna-yas uqcic-nni: "Wellah aql-i d ccix am kečč, uɣaleɣ d ccix." Yenna-yas: "Acuɣer d ccix?" Yenna-yas: "Ulac akk lmiti nniḍen." Yenna-yas: "Wellah ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est grâce à toi i uɣaleɣ d ccix." Yenna-yas: "Acu ssebba, amek?" Yenna-yas uqcic-nni: "Tecfiḍ a ccix, yiwet tikkelt daxel la classe tettwaker ssaɛa?" Yenna-yas: "Oui, cfiɣ tettwaker ssaɛa." Yenna-yas: "Ssaɛa-nni d nekk i tt-yukren." Yenna-yas ccix-agi, yenna-yas: "Ur zmireɣ ad ẓreɣ, wellah ma ẓriɣ d kečč i tt-yukren." Yenna-yas: "Amek akka? Tufiḍ-tt-id di lǧib-iw, meɛna ur teẓriḍ ara." Yenna-yas: "Ẓriɣ," yenna-yas, "cfiɣ akka tettwaker ssaɛa, ufiɣ-tt-id." Yenna-yas: "D aya kan meḥsub iwumi cfiɣ." Aḥka-yas-d uqcic-nni, yenna-yas: "Tɣelqeḍ tawwurt n la classe, tenniḍ-aɣ-id qqnet allen-nwen, neqqen akk allen-nneɣ." Yenna-yas: "Nekkini lliɣ waqil d wis 10." Yenna-yas: "Tufiḍ ssaɛa-nni i lǧib-iw, terriḍ-tt ar lǧib-ik, tkemmleḍ tettnadiḍ tettfuyiḍ widak nniḍen, armi tewwḍeḍ ɣer acḥal les élèves i lweqt-nni, 43 neɣ 40 élèves lweqt-nni, nekkni 44 i la classe i nettili." Mačči am tura ur ttarwent ara tyuzaḍ tiqbayliyin, akked iyuzaḍ iqbayliyen ččḥen, ur ttarwen ara tura, dayen, ur ttarwen, ur d-ttarwen. C'est bon. Am tlawin, am tyuzaḍ, am iyuzaḍ. Ulac tarwa, tekfa. Alors, yenna-yas, tufiḍ-tt-id ar ɣur-i, yenna-yas, ak-d-iniɣ, setḥaɣ, setḥaɣ mliḥ. Yenna-yas, bac ur neqqen akk allen-nneɣ, yenna-yas, ur zmireɣ ara ad ẓreɣ wuɣur i tt-id-ufiɣ, axaṭer yenna-yas, ccix-nni ula d nekk qqneɣ allen-iw. Yenna-yas, imi ken-ttnadiɣ akken qqneɣ allen-iw, bac ur ẓerreɣ ara anwa tt-yukren. Yenna-yas, amek i s-yenna uqcic-agi, yenna-yas, a ccix, yenna-yas, a ccix-iw, c'est grâce à toi i uɣaleɣ d ccix. D acu i s-d-irripundi umɣar-nni? Yenna-yas, a weddi, tella yiwet lḥaǧa ilaq ad tt-tissineḍ. Si, pour corriger, vous devez humilier, ma yella bac ad tkurijiḍ yiwen, ad t-humiliyeḍ, d humilier, vous ne savez pas enseigner. Yenna-yas, ur tessineḍ ara ad tesseɣreḍ, ur tessineḍ ara ad tṛebbiḍ. C'est-à-dire, ni être un bon éducateur, ni savoir enseigner. Donc, s teqsiṭ-agi kan, ad ken-ǧǧeɣ ar da. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.